እስከማውቀው ድረስ በጣም ብዙ ቦታዎች ፐርፎርም አድርገሃል እዚህ ሀገር ውስጥ። ስቴጅ በጣም ትሰራለህ፣ ከዛም አልፎ አልበሞች ሰርተሃል፣ ቅንብርም ራስህ ትሰራለህ። እስቲ ስለ እሱ ንገረን፣ ስለ ስቴጆችም፣ ስለ ቅንብርም፣ ስለ አልበሞችም እስቲ ያጫውተን። እሺ፣ አሁን እኔ ማለት ሙዚቃውን ስጀምረው ማለት እህቶቼ የራሴ ማይክ ምናምን ገዙልኝ አይደል፣ እቤት ምናምን ሴታፕ አድርጌ ከዛ ጀምሮ ነው የራሴ ሙዚቃ ሪኮርድ ያደርኩኝ ሚክስ ምናምን ያደርኩኝ ነበር። ለዛ ነው ሙዚቃ ነውስ ላይክ በየቀን ሶስት ዘፈን ብፈልግ እሰራለሁ። ሙዱ ካለ ማለት ስሜቱ ካለ በየቀን ነው ቢያንስ አንድ ነገር እቀርጻለሁ። ዩ ኖ ሚን ስቱዲዮ ውስጥ እቤት ስለሆነ ማለት ቀላል ነው ለእኔ ላይክ ቻንስ አለኝ። ታውቃላችሁ ዩ ኖ በብዛት አርቲስቶቹ ወደ ስቱዲዮ ሲሄዱ ምናምን ክፍያ በየሰዓት ምናምን አንችልም እንደዛ። ስለዚህ እስካሁን ከመቶ በላይ ዘፈን ሰርቻለሁ። ዩ ኖ ዋት አይ ሚን የወጡ እስከ 40 ምናምን ሊሆን ይችላል፣ 50 እስከ 50 ሊሆን ይችላል። ከሶስቱ አልበሞቹ ማለት ሶስት አልበም አለ። ሶስት ወይ አዎ፣ ሚክስ ቴፕም ግን ሶስት አልበም። ምን ምንድን ነው የሚባሉት ስማቸው መጠሪያቸው? የመጀመሪያው ኳርተር ሴንቸሪ ይባላል። ዩ ኖ ዳት ዋዝ ዌን አይ ዋዝ 25 ዓመት የሆነኝ ማለት ልክ ወደ 26 ለገባ ስል አም ላይክ እሺ እስካሁን ያየሁት ነገር ላሳያቸው ላቀርብላቸው። ያንተ ካንተ ድሜ ሩቡን ማለት ነው። ኦኬ ነይስ። ቦም ኳርተር ሴንቸሪ አሪፍ ነበር። በጣም ብዙ ሰው ነው የደገፉኝ ነው በጣም ላይክ ፍቅር አሳዩኝ። ቤቶቹ በኤንጂ ነው የሰሩልኝ። አንድ ሌላ ጓን ናቲ ሲምስ የተወሰነ ሱም ሰርቶ ነበር ለሁለት ዘፈን እና አሪፍ ነበር። ከኳርተር ሴንቸሪ በኋላ ሚክስ ቴፕ አወጣ ሪሊስቲካሊ ስፒኪንግ የሚባል ይሄም በ2019 ነው የወጣው። አሁን ጃንዋሪ ፌብሩዋሪ ታይም እውነተኛ ንግግር ለማለት ነው። ሪሊስቲክ ስፒክ አዎ፣ እውነተኛ ንግግር አዎ። ዩ ኖ ምንም ቅኔ ብዙ ሳያበዛ ምናምን ወዲያው የምለው ነገር ያው ነው። ዩ ኖ ሚን ከመዞር አዎ፣ ቀጥ አንድ። ስለዚህ ሪሊስቲክ ስፒኪንግ ሁለተኛ አልበም ዳት ዋዝ ሁለተኛ። ከዛ ከዲሰምበር ፈርስት ቤት ስንት አንድ ወር አልሞላም እንደውም 20 ቀን በፊት ቮሊዩም 2 ሪሊስቲካሊ ስፒኪንግ ሲምፕሊሲቲ የሚባል ቮሊዩም 2 አወጣሁት እና በጣም አሪፍ ስሜት አግኝቻለሁ። ላይክ ከሰው ምናምን ኮሜንት ፊድባክ በጣም አሪፍ ፊድባክ አግኝቻለሁ። አዎ የተወሰነ በአማርኛም አለበት፣ የተወሰነ የተቀላቀለም አለበት፣ የተወሰነ በእንግሊዝኛ። እኔ ሙዚቃ እኮ ሬጌ ብቻ አይደለም የምሰራ፣ እኔ ሙዚቃ እወዳለሁ። አንዳንዴ ላይክ በቢቶቹ ማለት ላይክ ሬጌም አለበት የሂፕ ሆፕ ሪድም አለበት አርኤንቢ አንድ ኢዲኤምም እወዳለሁ ቺል ስቴፕ አይነት ምን ነገር አለ። ስለዚህ የተቀላቀለ አይነት ስታይል አለ ሰ ፊውዥን ዩ ኖ በጣም ደስ ይላል። ናይስ። ተመልካቾቻችን እንግዲህ እንዳዳመጣችሁት ስታቲክ ሊቫይ ኬንያ ተወልዶ ኢትዮጵያ ውስጥ እየኖረ ያለ ወንድማችን ነው። ቤተሰቦቹ ጀሜካኖች ናቸው፣ ራስተፋሪያን ቤተሰቦች ናቸው። ሶስት አልበሞች ሰርቷል። አንዱ ሚክስቴፕ ነው፣ ሁለቱ ደግሞ አልበሞች ናቸው። በጣም ደስ የሚሉ ሙዚቃዎች እኔ እንኳን ስቴጅ ላይ ፐርፎርም ሲያደርግ አጋጥሞኝ ሰምቻለሁ፣ አዳምጫለሁ። እስቲ ደግሞ እሱ እዚህ ስቴጅ ላይ ፐርፎርም ያደርግልናል ማለት ነው። እኔም የምወዳት ሙዚቃ አለች፣ ኢትዮጵያ እናመሰግናለን የሚል ዘፈን አለው፣ ኢትዮጵያን ሲያመሰግን እሱንም እንሰማለን፣ ስለ እሱም እናወራለን ማለት ነው። ተመልሰን መጠን እንጫወታለን። አብራችሁን ቆዩ። ቦም ሻካ Static. Yeah, I. Yeah, you got the melody. She's the land of the free, the land of the free. She's the land of the free, where God loves to be.
አመሰግናለን ኢትዮጵያ definitely like what you asked me before about the ቀድም እንደጠየቀኝ ስለ ኢትዮጵያ ሙዚቃና አደረጃጀቱ ያለኝ አመለካከት አንደኛና ቀድሚያው ሙዚቀኞች ማስተዋቂያቸው የተቆራረጡ ናቸው ጠንካራና ቀጣይ አይደሉም አንድ አርቲስት አንድ የሥራውን ማስተዋወቅ ጀምሮ መጥፋትና ተመልሶ መጥቶ ካቆመበት መቀጠል የለበትም ቀጣይና ጠንካራና ያልተቆራረጠ መሆን አለበት ሌላ ደግሞ ለየብቻ በር ዘግቶ ከመስራት ወደ አብሮነት ስራ መግባት አለብን በሙዚቃ ሀገር ውስጥ ያለን ልዩነት ማጥበብ አለብን ከተባበርን የሙዚቃውም አቋምና አደረጃጀት ይተነከራል ያድጋል አርቲስቱም ምኞቱን ለራሱም ለሀገሩም ያሳካል ገንዘብ ላላቸውና አርቲስቱም ማገዝ ለሚፈልጉና እየሞከሩም ላሉት ደግሞ ማለት መፈልገው ያገሪቷን የሙዚቃ አቋም ጠልቀው ማወቅ እንዳለባቸውና ፈጠራ ላይ ማተኮር እንዳለባቸው አምናለሁ ገንዘቡም አልባሌ ከመበተን ይድናል ለውጥ ይማምጣትም ይችላል ካለውቀት ሲበተን ገንዘቡም ለውጥ አያመጣም እላለሁ ደግሞ ብዙዎች ታዋቂ ለመሆን ነው እየጣሩ ያሉት ግን አላማቸው እውቅና ላይ ማተኮር የለበትም ፈጠራ ላይና ቆንጆ ጣዕም ያለው ስራ ለመስራት ማተኮር አለባቸው ምዕራቡ አፍሪካ እና ናይጄሪያ የደረሱበትን ኢትዮጵያም መድረስ ትችላለች አብሮነትና ወነተኛ ልፋት ድካም ከተጨመረበት ጥበቡ ማደግ ይችላል ብያምናለሁ ኢትዮጵያዊ ቤተሰብና ልጆች አሉኝ ተባርኬያለሁ የኢትዮጵያ ኑሮና ባህሌን እንዲገባኝ ቤተሰቦቼ ልጆችና ሚስቴር እርተውኛል We'd like to talk me already done, bub Now me issue the letter, give them Hear it on the street, can't enough of them Read it in the scripture, chapter in the morning We'd like to talk me already done, bub Now me issue the letter, give them Hear it on the street, can't enough of them Read it in the scripture, chapter in the morning How to the mouse of babes Give them a draw back card when them want for draw ace Tell them no clubs, no diamonds, no slaves One love, one heart, that is the aim Me see the hypocrites, one ticket as a game But me keep it on the street and now I'm not change lanes
Some say me parrot, but me far from strange. Can enough of them a wild and them far too tame. Light it up, me ready done verb. Now me issue the letter, give them written warning. Hear it on the street, can enough of them a ballin'. Read it in the scripture, chapter in the morning. Light it up, me ready done verb. Now me issue the letter, give them written warning. Hear it on the street, can enough of them a ballin'. Read it in the scripture, chapter in the morning. So what will you do when things them change out you? What will you do, do, do? Now follow with them program. No. Blessed and progressive is the slogan. So. Now follow with them program. No. Tell us turn it down, we are turn it up loud. Now follow with them program. No. Roar like a lion, we are tell them. So. Now follow with them program. No. Tell us slow down, we are turn up tempo. So roar like a lion from the roar like a lion. Roar like a lion, hear the roar of the lion. Greetings to one and all with love and respect. Stay blessed and progressive, matter what the intellect. So roar like a lion from the roar like a lion. Roar like a lion from the born as a lion. Light it up, light it up. Sure. Blaze up the fire. Blaze, blaze. Light it up, me already done verb. Now me issue the letter, give them written warning. Hear it on the street, can enough for them a ballin'. Read it in the scripture, chapter in the morning. Light it up, me already done verb. Now me issue the letter, give them written warning. Hear it on the street, can enough for them a ballin'. Read it in the scripture, chapter in the morning. So what will you do when things them change around you? What will you do, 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 do? Hey. Minoro Safar, every morning, like, ambulance, gunshots. Because my big brother, he has these friends. Like, he's not trying to be gangster, but he has these gangster friends. And they used to come with their foolishness to the area, you know what I mean? Because Safar, you know what I mean? They corrupt the Aragona. Because my dad, already, so he already knew about the Rasta already. He was like, if I keep my kids busy, way, but are they gonna end up in a box? Way, serbate na miga, you know what I mean? So lazy. Let me hear Babylon system corrupt mind that chunk corrupt kamara go feet. It's the Ethiopia and hidden in yet. Cause I come at that. Tamalisha hejima like when I came. Even hasabuma na baranim. But so what you got Trinidad nacho? Oh, from Anatem, Abadem, yeah, Trinidad. Trinidad marat? Kajamaica to governor? Venezuela, more or less, close to Venezuela. Barbados, very tiny Tunisia islanders. Buzu Gizendo, Ethiopia was Trinidad and Tobago, Salacha, Beijing? No, they say, but Yal Tarot Agarno Lamita. Yes, no, even I went like, you know, to offices, I'm like Trinidad and Tobago now. Because he's looking at my documents and he's like, what nationality are you? I'm like, it's right there. He's even like, Trini, you know what I mean? I'm like, Trinidad and Tobago. Like, where is that? So now? I'm like, look, it's so small, even Mapulai. But maybe we have to use it. How good you mean it? In the time, I'm from Tunisia, you know what I mean? But I'm Tunisia, it's been a lot. No, one island, Hono. It's two... Trinidad and Tobago. That's why it's Trinidad and Tobago. Your music style is soca. Soca, calypso, raga soca. It's not like dancehall, it's like the Yana Swine style music. It's more like hype. Steel pan, instrument. ያዋን ተመልካቾቻችን ያለ ነው ኢቢኤስ ላይ ነው ኢቢኤስ ሬጊና ፎር ቢ ፕሮግራማችን ነው በመከተል ደግሞ እስቲ ቪዲዮ ክሊፕን ጋብዛችሁ አንድ ከትሪንዳድ እሱ ኪሎዲ ከመጣበት ሀገር ሶካ የሚባል ስታይል አለ በጣም ዳንስ ስታይላቸው በጣም ደስ ይላል ባህላዊ አዘፋፈን ስታይል አላቸው የራሳቸው ለየት ያለ አዘፋፈን ስታይል አላቸው ሌላም ደግሞ የኪሎዲ ቪዲዮ ክሊፕ ጋምቤላ ውስጥ ነው የሰራው ጋምቤላ ውስጥ Yemen. I was there under yesterday na baraza. No. Bazom ya this clip chance into the clip you know Arif clip nagar ya
ሰርች ከጓደኛ ጋር ነው ያደረ ካሜራ he wasn't really professional again he did a very out of job የሰራ ነው መስለኝ ሰውም ተመቻቸው even gambela host የተከፈተ ነው kila day day once again na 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 hey baby I ain't perfect, but for you I'll show you that I'm worth it. My love is worth more than diamonds and pearls. On Google them all I search for it. Baby, I ain't perfect, but for you I'll show you that I'm worth it. Sure. Baby, I'm not saying I'm the best. Are you alone, I want to kiss and caress and enough of them want to be stressed. All when we happy see enough of them vex. Enough of them wants to be break up. Watch the love wash real like a makeup. While me a try get me cake up. Enough man want me out in a the grave ground. And a game this, this and a no playground. Me a the girl them sugar like a kale. Beer girl around me anytime we touch stage. Dance and the goose make the dance all real. Wi-Fi search, yeah search killer name. Search can show off to a friend them or the killer great. Show them hot tune where up them a shake. When the girl them the bump me tell them straight. Baby, I ain't perfect, but for you I'll show you that I'm worth it. My love is worth more than diamonds and pearls. On Google them all I search for it. Baby, I ain't perfect, but for you I'll show you that I'm worth it. On Google them all I search for it. I try, but in my city I'm nothing but beautiful girls. Can't keep my eye off of them. One touch can't keep my hand off of them. Oh, I try, but the dancehall niggas need that dancehall niggas to read. Man, I left the girl them no way. Funny boy them off to run away. From my barn a girl me say. From my barn a girl me say. Man, I left the girl them no way. Funny boy them off to run away. From my barn a girl me say. From my barn a girl me say. Baby, I ain't perfect, but for you I'll show you that I'm worth it. My love is worth more than diamonds and pearls. On Google them all I search for it. Baby, I ain't perfect, but for you I'll show you that I'm worth it. My love is worth more than diamonds and pearls. On Google them all I search for it. አጫውተን እስቲ አማርኛ ዘፈኖች ላይ እና መሰግናለን የሚል ዘፈን አለ ሌሎችም ዘፈኖች አሉ አይደለ? አው አዲሱ ሚክስቴፕ ላይ መልካም ይባል አለ። ኦኬ መልካም is very important you know ሁሉ ነገር መልካም ቢሆን እኮ ላይክ ምን ችግር አለ? ችግር አይኖርም you know መልካም አለ ሌላም አለ this and that አሁን በቅርብ ክሊፕ መሰራለት you know ስለ ነጻነት you know ነጻነት ለሚሻው ተስፋ ቆርጦ ሰላም ለጠማው ሚለው ምናም ኤሎሂም ብርታቱን ይስጣው ከታሰረበት ሰንሰለት ያላቀው አዳዲሶቹ አንዱ ይሄ ነው አንዱ መልካም ነው መልካምንም እስቲ አካፔላ አስተን መልካም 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 you know na verse ula you know like it's just to explain malkam mangad malkam he would malkam tasfa መልካም ሐሳብ you know what I mean ሚሎ አይነት ዘፈን ነውና መጨረሻ ላይ ሁሉ ነገር መልካም ቢሆን ሌላ ምን ያስፈልገናል you know አይነት ነገር ዘፈን ነው ስለዚህ መልካም አለ this and that አለ ሌሎችም አሉ እናመሰግናለን ይባል አንተ ባለፈው you know አንተ ወደድከው ማለት ያ ከልቤ ነው like ስለ ኢትዮጵያ ሳስባት ማና you know ሳስባም like እዚህ መተናል ደርሰናል እዚህ ኢትዮጵያ his bura so like ፍቅር ብቻ ነው ያቀርብልን you know አሁን አስ you know ስለዚህ እዚ ደርሰን ሌላ ሀገር ቢሆን እንዲያውን ምን ብላም ይባል ነገር የለም አንድ you know አብረን ብላ አብረን ጸባ የተለየ ነው እዚ you know እኔም ለምጃለሁ አሁን
እዚ ብዙ አመት ኖሪ አሁን ሌላ ሀገር ሲሄድ እንደ አበሻ የኔ ጻባ እንደ አበሻ ነው የሚኖርና አንድ አንሶ እንዲ ናቸው አረ ላይክ too much boast in Ethiopia እዚ you just be humble yes sir you know cuz belan you know yesaran you know of course we have to be serious yeah. you know yeah. so እናመሰግናለን yeah. ለሁሉ ራስታ ብዬ ነው የዘፈንኩት ለራሴ ብቻ አይደለም you know and the meaning of when I say like እናመሰግናለን Ethiopia we thank you እናመሰግናለን the promised land we've come to you know cuz ሀለ ስላሴ ራሱ ኑ ብሎ ቦታ አለ you know chance ሰጠን ለመመለስ አይደል ከፈለገን ማለት ነው ስለዚህ ያቺ መሬት እንደ ፕሮሚስ አይደለ ፕሮሚስ ላንድ እንደዛ ብዬ ነው አሁን እኮ ጀሜካ በጣም ታምራለች አገሩ ማለት ናይስ ግን የሰው ጸባይ ብዙ ልዩነት አለ ከምናቀው ኑሮ እዚ እዛ በየ you know በጣም is very dangerous you know ልጅ ለማሳደግ ምናምን ትንሽ ያስፈራል you know ብዙ ሽጉጥ አለ ምናምን ሽጉጥ አለ ጩቤ ምናምን ሽጉጥ ማአት አለ you know ከአሜሪካ አጠገብ ስለሆነ ላይ በቀል በጀልባ ምናምን ያገኙታል የሰው ሐሳብ ራሱ you know አይን ጥርሰጥስ ደም ለደም አይነት ነገር አለ አይደል እና እንደው እዚ ስናወራ ምናምን እንደ ቀልድ ነው ምናወራ አንዳንዴ እዚ ምንለው ነገር አንዳንዴ ስንጫወት እዛ ብትለው ሰው ይጎዳል እስካሁን ሶስታችን ከልጅነታችን ጓዶች ከሆነን ክላስ ላይ ምናምን ኬጂ ጀምሮ እስካሁን ወይ ሁለቱ ሞቷል ወይ አንዱ ታስሯል ወይ ያ ነው ታሪክ ነው ናሎ ጀሜካ ታሪክ አምስት አው ጀሜካ እንደዛ ነው አው ከአምስት ጓዶች ማለት ነው ከአምስት መጨረሻ ላይ ሁለት ካለ በትልቅ በዚህ እድሜ ትልቅ ነገር ነው ስለዚህ ልጅ ለማሳደግ ዋናው ነገር ሰላምታ ምናምን አስበው ፍቅር ያለ ቦታ አይደል አው ለኑሮ በጣም ይሻላል እዚ ኢትዮጵያ ተመቻለች ኢትዮጵያ በጣም ነገ ወሳኝ ሀገር ናት እሺ የራስታ ሪሌሽንሺፕስ ምንድነው ራስታ ሪሌሽንሺፕ አሁን እኮ ለዚ ብዙ አበሻ ራስታ አለ አይደል አዎ ደደ ሪል ላይክ ብዙ አሪፍ ስራ እየሰሩ ናቸው አሁን እኛ ኦኬ የኔ ስራ እኛ እዚ ደርሰናል የወላጆችን ስራ እነሱ ጨረሱት ደርሰናል እዚ አንዳንድ ነገር you know መሬት እርሻ ምናምን አላቸው you know what I mean እኛ ግን ስራው መቀጠል አለብን አይደል እነሱ ትንሽ ደክማቸዋል አስበው እኛ ግን we're young we have energy ስራው መቀጠል አለብን አይደል የደከሙት ቤተሰቦቻችሁ ታላላቆቻችሁ ማለት ነው ከእናንተ በፊት የመጡት አዎ ይዘን የመጡ ማለት አዎ አይደል አዎ እዚህ እኛ አድገናል ስራ መስራት እንችላለን ሰነፍ ሰው አይደለንም አሁን ብዙ ሰው ራስ ለራስታ ሲያስቡ ማለት ሰነፍ ናቸው እንዲ ናቸው ምናምን አይደል እኛ we're going to change that perception you know what I mean perfect ለዛኖ like ዶምስ ብዙ ጥሩ ሰዋግን ቻለው you know ከ you know ጀሜካ ራስታ ሱራሱ ከ ቤተሰብ ከቺኒዳጅ የመጡ ምናምን አስበው you know ገና ከአበሻ ራስታ ጋር አንድ ሆነናል አሁን ተቀላቅለናል ቤተሰብ ናቸው ከራስታ ጋር ብቻ ሳይሆን ከሁሉም ኢትዮጵያውያን ጋር ከሁሉም አው ግን እኔ ምን you know ብዙ ፍቅር አግን ቻለው ግን ስር በስራ በኩል ማለት አክ ራስታዎቹ አንድ you know like ማቅ እኔ ማቃቸው በዚህ እድሜ ምናምን ስራ ላይ ናቸው ጥሩ ስራ you know እና ሄ ደስ ሚሊንግ ነገር ነው ያቺ ኮንሴፕቱ ምናምን we're going to fix that you know እናስተካክለዋለን ተመልካቾቻችን ያለነው EBS Regina Afro Beats ፕሮግራማችን ላይ ነው ግን አንድ ሙዚቃ አንድ ቪዲዮ ክሊፕ እንጋብዛችሁና ተመልሰን መጠን እንጫወታለን ማለት ነው አብራችሁን ቆዩ EBS Regina Afro Beat boom shaka boom shaka laka exactly Always used to say, don't be afraid to speak your heart and mind. 'Cause you're a lion, never forget that. Lions like to roar, roar, roar. Roar like a lion, roar like a lion from your bar, like a lion. Roar like a lion in the bar of the lion. Roar like a lion from your bar, like a lion. Roar like a lion, it's a bar, like a lion. Roar like a lion from your barn as a lion. Roar like a lion from your walk as a lion. Roar like a lion from your barn as a lion.
from your roar like a lion. Roar like a lion from your in a mountain. Go we iron like a lion in a Zion. Roar where we hailing up the bridge and we agree them lion. Some me roaring like a lion, bubble up river run. See the running and a jumping like a Cameroon. So we iron like a lion in a Zion. Roar where we hailing up the bridge and we agree them lion. Some me roar like a lion, bubble up river run. See the run and a jump like Cameroon. Like a lion from your raw, like a lion. Raw like a lion in the roar of the lion. Raw like a lion from your raw, like a lion. Raw like a lion, me say raw like a lion. Raw like a lion from your born as a lion. Raw like a lion from your walk as a lion. Raw like a lion from your raw, like a lion. Raw like a lion from your in the mountain. I'm booted, the most high's recruiting. A future, the choosing for marshals. Saluting. My cocky suit, me moving. Banner wrap my hair. Red, gold, and green, what there are some on our way. Come me armed and prepared like a militant soldier. On the front line, yes, me know ya. Me fight to the last, and when it's over. Man, a true soldier. Loyal to Jehovah. No retreat, no surrender. Turn up the temperature. Hotter than a fire, no water can quench. As hot as the battle we are fight from the trench. If you not take a stand, this to your detriment. John a partial, live the field marshal. Can't be a liar, not if you're that your Oscar. Through the spirit of the Lord, where's article? It's to clean us our minds, the general a call. Roar like a lion from your roar like a lion. Roar like a lion in the roar of the lion. Roar like a lion from your roar like a lion. Roar like a lion, you say roar like a lion. Roar like a lion from your born as a lion. Roar like a lion from your walk as a lion. Roar like a lion from your roar like a lion. Roar like a lion from your in the mountain. Some be painting on a iron shirt. Trace a wicked out of earth. Watch how them a sprint and split. Lion kings are rule the earth. Some be painting on a iron shirt. Trace a wicked out of earth. Watch how them a sprint and split. Lion and Jews are rule the earth. Iron like a lion in a Zion. Lions roar, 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 roar. So we iron like a lion in a Zion lion. Roar when we hailing up the bridge and we agree them lion. Pause. Some me roaring like a lion, bubble up river run. Shake. See the running and the jumping like a Cameroon. So we iron like a lion in a Zion lion. Roar when we hailing up the bridge and we agree them lion. Pause. Some me roar like a lion, bubble up river run. Shake. See the run and the jump like Cameroon. Like a lion from your roar, like a lion. Roar like a lion in the roar of the lion. Roar like a lion from your roar, like a lion. Roar like a lion, you say roar like a lion. Roar like a lion from your born as a lion. Roar like a lion from your walk as a lion. Roar like a lion from your roar, like a lion. Roar like a lion from your in the mountain. Roar like a lion from your roar, like a lion. Roar like a lion in the roar of the Caribbean, Jamaica, as Haile Selassie, reggae music. ከጥቁሮች ህዝብ ጋር ያለውን ግንኙነት እስቲ አጥር አርገ አስረዳኝና ከዛ ወደ ሌሎች ጥያቄ እንድንሄድ። እንደዛ ከሆነ ወደ መጀመሪያ ሜዳለብን ወደ have to go back to slavery, you know. በአማርኛ ስለዚህ Jamaica? አዎ ሰውት ወስ ዶኖ ዛ የተ ከአፍሪካ ከአፍሪካ እንደውም እስከ ከህንድ ለስራ ምናም ተብሎ የተወሰነ ወደዛ ሄዱ ከህንድ አይደል? በእናቴ በኩል የሷ አባት እኮ ላይክ ከዌስት አፍሪካ ነው የመጣው። እናቷ ከህንድ። እሺ። እሷ ጃሜካዊ ናት ግን የተቀላቀለ ደም አስበው። በአባቴ በኩል ከመጀመሪያ ከባሪያ ጊዜ ላይክ አስበው ላይክ እነሱ ከስኮትላንድ ምናም መጡ አይደል? መሬት ምናም ያዙት አይደል? ፕላንቴሽን ነበራቸው ብዙ ብዙ እርሻ እና መሬት ነበራቸው አይደል? ከዛ አንዳንድ ወይ ሾንኮራ ከሆነ ወይ የሆነ ነገር ከጀሜካ ወደ ኢንግላንድ ይዞ ይሄዳሉ። ከዛ ይዞራሉ ወደ አፍሪካ ሰው ይዞ ምናምን ሌላ ነገር አይደል? እንደዛ ስሌቭ ትሬድ ማለት እንደዛ ነበር። ከዛ የባርነት ጊዜ ማለት ከዛ ነው እኮ ላይክ ፓቷ ራሱ እንደዛ ነው የተፈጠረ። ሰው እንዳይሰማ እነሱ ሲያወሩ ፕላን ሲያደርጉ እንዴት ነው የምንወጣ ከዚህ ምናምን። ስለዚህ አሁን ለምሳሌ ወደ አፍሪካ መመለስ ፍላጎት የነበራቸው you know they go dum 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 you know now I been giving them sale ከበሮ የመጡ እነሱ ማለት ሲዛፍኑ ወደ አገራቸው መመለስ
ወደ አፍሪካ መመለስ ነው የሚዘፍነው። አስ ነጮቹ አሰቃይተዋቸው ነው ይሄ ምክንያቱ ወይስ ምንድን ነው? አስበው የራስ አገር ካልሆነ ሰው ይዘ ከመጣ እዚህ በግድ ምናምን መርጣ ሳይሆን መጨረሻ ላይ መመለስ የሆነ ፍላጎት ምናምን ይመጣል መሰለኝ። This is a natural fact አይደል? ስለዚህ like ኃይለ ሥላሴ ወደ ጃማይካ መጣ እና you know of course like ስናብ ዘነበ ምናምን ብዙ ሰው ምናምን አዩት አይደል? ሲመጣ ብዙ አሪፍ ነገር አውርቶ እንደውም ወደ ትሪኒዳድም ሄዶ ባርቤዶስ ምናምን you know ካሪቢያን ዞሮ አንድ ነገር ነው የነገራቸው። መመለስ ከፈለጋችሁ የሆነ ቦታ አለ ሸሸመኔ የምትባል አይደል? ኑ ሌላ ማን አለ እንደዛ ኢንቫይት እንዲያ ማንም ያለ የለም። አዎ ስለዚህ ሌላ ከአፍሪካ ሀገር ሌላ ንጉስ ወይም ሌላ ሰው ምናምን ኢንቫይት ማንም አልሞከሩ። እንደውም ላይክ ከመጽሐፍ ቅዱስ እንደውም የሆነ ነገር ይላል እዛው አሁን ክርስቶስ ራሱ ምናምን ሰው ልካለው ብሎ ነበር ከመምጣቴ በፊት ከድጋሚ ከመመለስ ሰው ልካለው a comforter በአማርኛ ምንድነው የሚባል comforter የሚያስማማ አዎ የሚያግባባ አዎ በነጭ ፈረስ መጥቶ ምናምን እንዲ አይነት ሰው ምናምን the description is there እኔ ሳየው I'm like እሺ ማን ሌላ ከኃይለ ሥላሴ ውጪ ሌላ ሰው የለም እንደዛ አይመጣ ዓለም ላይ እንዳለ ክብር የተሰጠ ማለት ኢትዮጵያ ራሱ አሪፍ you know platforms like royal family ራሱ like but I'm like የተለየ ጣባ ነበራቸው you know what I mean so me mesleng is suno የተላከ comforter ማለት okay godman እሱ ብዙ ነገር ብሎ ነበር ስለ suno and doms like ለራስታዎቹ like መጻፍ ቅዱስ ምናን በታነበው አሪፍ ነው ምናምን እሱ ራሱ ለመኖር አልመጣም you know ግን ብዙ ሰው ልኮ ነበር like ወደ ኢትዮጵያ ሂዱ ምናምን you know gadman ብዙ ስራ ሰርቷል በዚህ ምክንያት እሱ ነው like ስለ ኃይለ ሥላሴ ብዙ ያስረዳን ምናምን ለወላጆችን ማለት አስበው ከዛ ግን ኃይለ ሥላሴ ብዙ ስራ ሰርቶ ነው like ዓለም እንዳለ አይቶ ነበር በትክክል ስለዚህ ሰው ባይነግርም ተሰማዋል ስራው ታይቷል አዎ ስለዚህ አንዳንድ ሰው የሌላ ሰው ከሰው ነው የሰሙ አንዳንድ ሰው አይቶ ነው የመጡ አንዳንድ ሰው ከልባቸው የሆነ ነገር ነው የሳባቸው ወደ ኢትዮጵያ ስለዚህ I can't answer it ለሁሉ ሰው ማውራት አልችልም ግን ለወላጆችን of course በኃይለ ሥላሴ ኑ ከተባለ በኋላ ማየት እኮ like ማት እስከዛሬ ሰው የመጡ ናቸው ወደ ሻሸመኔ አዎ አዲስ ሰው እስካሁን ይመጣል እስካሁን ለዛ ነው እኮ ኑ ስላለ ነው ኃይለ ሥላሴ so he do ስለ እንደዛ ሳይሆን ኃይለ ሥላሴ ኑ ስላለ እሱ ራሱ ኑ ስላለ ነው ኑ ሲል ምንድነው ያለው ኢትዮጵያ ስትመጡ ምን ይዛችሁ ነው አለ ዋናው ነገር መጥፎ ጸባይ ይዛችሁ እንዳትመጡ ናይስ you hear me ስራ የሚሰራ ሰው አሪፍ ጸባይ ያለ ሰው ለምሳሌ እዚህ ስንመጣ ምንድነው ምን ሰራ ዝም ብለን ቁጭ ለማለት አይደለም you know የራሳችን ምግብ ሁሉ ነገር ማዘጋጀታ ሌላ ሰው ሲመጣም እንድናግዛቸው ሲመጡ አይደል ሲመጡ አስበው አሁን አንተ አሁን ብትመጣ አልጋ ሰጣለሁ ምግብ ሰጣለሁ የራስ ቤት እስከምታገኝ የራስ መሬት እስከ አይደል እስከምትገዛ ወይ እስከምታገኘው ማለት ነው የራስ ቤት እስከምትሰራ ምናምን ስለዚህ አሁን የኛ ስራ በጣም ሰፊ ነው ለምን እንገረ አሁን ስለ ፍቅር ከሆነ ራስታ ባትሆንም ብትመጣ ልክ እንደዛ አልጋ መስጠት አለብኝ ምግብ መስጠት አለብኝ ራስታ ባትሆንም ስለዚህ it's not about ራስታ ብቻ ፍቅር ነው ዋናው ነገር እግዚአብሔር ራሱ ፍቅር ነው የሚ በቅርብ እንደውም አዲስ ዘፈን አዲሱ ሚክስ ቴፕ ላይ real simplicity ላይ አስራአራተኛው ዘፈን አፍሪካን ነው የሚባል የማርኮስ ጋርቪ ነው ሁኩ ላይ አፍሪካ ፎር አፍሪካንስ ሆም አንድ አብሮድ Africa for Africans, all for one accord. African creators, no with no style. Teacher, doctor, and farmer. So that's Marcus Garvey. It's who you know, there's Africa, the Africa, we are home and abroad. Is that which corner? Is him corner? Africa, the Africa. Are you? No. So of course, we love Marcus Garvey. Are you? Buzu nagar buluwal. Like, we can't deny it. Fact. Yetagal let's buzu nagar sartuwal. You know, so. ግን ሁሉ ክሬዲት ላንሰው አልሰጥም እኔ ሁሉ ነገር እንዲሰለ ተፈጠረ ነው አሁን ያለን እዚህ ዛሬ
you know what I mean? በጣም ደስ ይላል። ቦብ ማርሌ ራሱ ስንት ነገር ብለዋል። በጣም በጣም you know ግን of course የራሳችን ስራ ሁሉ ሰው የራሳቸው you know ፈጣሪ የሆነ ስራ ይዘጋጃል አይደል? Like አንተም ስራ የሆነ ማታቆ ነገር ግን መንገድን ተዘጋጅቷል። ሁላችን እንደዛ ነው you know? የማርከስ ጋርቪ ስራውን ሰርቷል። የማርቲን ሉተር ኪንግ ስራውን ሰርቷል። አሁን መቀጠል አለብን። እኛ ዝም ብለን ኦኬ ጨርሰናል ብንለው አስበው ልጆቻችንስ ምን ይሆናል ለነሱ? ኪሎዲ አንተስ ማስተላልፍ የምትፈልገው ካለ? ተቢያንስ ቅናትና ወገብ ወጊዎች ባንሆንና you know what I mean backstabber ማለት ነው። አረ ወዲ ኳሊቲኒስ ግን የሆነ አንድነትና ላይክ ፊውቸሪንግ ቢበዛ ፎር ኤግዛምፕል ላይክ እኛ ከውጪ ነው የመጣነው ግን ዊ ግሮው ፔር ግን አብረን ፊውቸር ተላላቆቹ አርቲስቶች ከአፕካሚንግ ዘፋኞች ጋር ፊውቸሪንግ እየሰራን ኢትዮጵያንም ውጪንም አንድ ላይ ዊ ካን ክሪኤት ኢት ዩ ኖ ሚን ኢትዮጵያ ላይክ ሙዚሽንስ በተለይ ከልጅነት ስላየው ቅናት ብዙ ነበረ። አንተ ስታድግ አንዱ ዩንተን ስታይል ኮፒ አረግና he's going to do your intent manamun or yona botanda ders manamun ikelekilal mengedi yaqwaritu you know yona neger beka yanten ndai honelle yanin there's always that ya neger bikar if there lemisale buzu future ni lem even amount ethiopian zafanyoch so if nasuga yan kale leme mindinno mitasabo you know what i mean he's not going to look at me any like wait lesu mitakim kone ብሎ ነው እንጂ ይሄ ልጅ በቃ he's from Trinidad way ከጀማይካ በማለት እስቲ let me use him እና የሆነ ነገር ግን it's not like it's not yeah እንጠቃቀም ሳይሆን it's more like ልጠቀም አይነት ነገር ቢቀርና አንድ ላይ እንጠቀም let's make something big like ደምን ተዋለ አፍሪካ ዘፋኞች መጀመሪያ they all አንድ ናቸው ግን of course ሁላችንም የሆነ ቦታ አንደርስም እኮ ግን out of the group አንዱሊ ወጥ maybe ይወጣል ሁለት ሰው ይወጣል ከዛ ላይ he brings family on ይዘይ ይመጣል ያ ነገር ደሞ if we ያ ነገር ከተሳካ ቢደረግ ኢትዮጵያና እንኳን for Nigeria now literally global wide ይሰማ cuz አማርኛውም አለ ደሞ ብዙ ኢትዮጵያዎች አሉ in different አገሮች እኮ they want ያንን collaboration በትክክል በጣም በጣም ይፈልጋሉ so ያንን የኢትዮጵያ ሙዚቃ እና የውጪ ሙዚቃ አንድ ነገር ላይ ሲያዩት they will be happy, everybody's happy because አማርኛ የሚሰሙ ይሰማሉ እንግሊዝኛ የሚሰሙ ይሰማሉ መሰጁ ለሁሉም ደረሰ ማለት ነው። አስተማሪዎች ናችሁ ደማ አለ? አዎ እኔ እንግሊዝኛ አስተምራለሁ ስፖርት አስተምራለሁ ስፖርት ማለት ጃይንት ማና ምን ስፖርት ካራቴ ምናምን ነው እዚህ ብዙ ነገር ስፖርት አንተ ስራ Yeah, I'm just all about my music. Yeah, music, no? Yeah, I like DJ Halina. I DJ as well besides. Like I said, muzika zura yalu nagaru. I love it baka. አሁን beat salsaram mokkeralo. Yerasem beat yezefanku bacho beatoch malu yerasay gun. I'm not that person. I'll chill him the stress when I'm gun vocals when I'm on my mixtape, I'm the like mixtape. Yerasay no vocalochin edit yemnamun yarakwacho. So like our muzika azura yalut nagaroch I love it DJing but I'm no that I love DJing you know that's what I do like mahalmal manamin I go DJ at a club here and there manam cuz if I'm not DJing them I got the mic entertaining people but I'm just you did some stuff as well so but I'm just yeah static any other ideas that you want you know so boy mitemirbet malet tabluwal gin wanaw neger metebaber allebin ስራ ላይ በጣም አሪፍ ስለዚህ በነተባበር በክፍያ ላይክ ማለቴ ለኔ ብቻ ሳይሆን አስበው ማአዘፋኛሉ አይደል ግን ብር የሌላቸው በጣም ግን ችሎታ አላቸው እውቀት አላቸው ቻንስ እንስጣቸው እኔ ለምሳሌ በነጻ ነው ላይክ አንዳንድ ሰው ሲመጡ ላይክ ስታቲክ ባክ የይዘፈናልኝ ሪኮርድ አድርግልኝ ምናምን በነጻ ነው እኮ አንድ ሳንቲም አልጠይቅም እሱ ቢሰጠኝ ከልብ ነው የሚሰጠኝ እንጂ ጠይቀው አይደለም ዋጋ ማለት እሱ ቻንስ እንዲያገኝ ማለት በነጻ ምናምን ምን ላይክ አንድ ሰዓት ቢሆን ማለት ሪኮርድ አድርጎ እኔ ሚክስ አድርጌ እሰጣለሁ ዘፈኑ እኔ ላይክ እንዲጠቅመኝ ሳይሆን ኢትዮጵያ ሙዚክ ኢንዱስትሪ እንዲያድግ ብዬ ነው you understand so እንዲ ብናስብ ማ ናይጄሪያ ኢቭን ኬንያ ምናምን we're going to really ethiopia call like can it's the bread basket of the world
you know በዳቦ ብቻ በሙዚቃ በማዓት ነገር see so መተባበር አለብን በስራ በኩል ፌር መሆን አለብን ቻንስ እንስጣቸው አንድ አንዴ በነፃ እንደውስ ብትሰራ አብረህ ደግ አው አብሮ ማደግ you know ስለዚህ አው ብር ሁሉ ሰው ብር ጭንቀት ላይ ነው አው እኛም እኮ ብዙ ክፍያ አለ አይደል ቤት ኪራይ ምናምን ኤሌክትሪክ ውሃ ምናምን አይደል ምግብ አይደል ባስቤዛ ምናምን so of course ወጪ አለ ብዙ እሺ ስታቲክ ኢትዮጵያን ቤተሰብ አለ አንተ ማረለ አው አው of course አው የኔ ሁለት ልጆች እዚህ ነው ተወለዱ አንድ ወንድ ልጅ እሱ 6 አመቱ ነው ሴት ልጅ ታሊያ ምትባል 3 አመት አሁን ከ9 ቀን በኋላ ልደቷ ነው በጣም ደስ ይላል እዚህ ነው ተወለዱ you know በጣም ደስ ይላል ያው እንግዲህ ቤተሰቦች ናቸው አማርኛ ይሰማሉ ያወራሉ እናንተን ያስተምራሉ አዎ አረለ አማርኛ እናንተን ያስተምራሉ ከትምህርት ሲመጣ ምናምን ድጋሜ የለመድኩኝ ነኝ like you know የሱ የቤት ስራ ምናምን ሳግዘው በአማርኛ ምን አንድ ነገር ያርሳውት ነገር አለ ያማን በጣም አመሰግናለሁ እዚህ ድረስ ስለመጣችሁ much love and respect you know next time you know with more videos with more albums with more collaborations we are have more interview pandis you know እሺ አመሰግናለሁ ያማን ተመልካቾቻችን እንግዲህ ነበርን ጊዜ ያለቀ ነው አብራችሁን ስለነበራችሁና አመሰግናለን በሚከተለው ጊዜ ደግሞ ሌላ እንግዳ ይዘን እስክንቀርብላችሁ ድረስ በሚከተለው ሳምንት እስክንገናኝ much love and respect ልቅ ፍቅርና አንድነት እየተመኘን ፕሮግራማችንን ዘጋለን ማለት ነው እኔ ራስ ብሩክ ነበርኩኝ ኢቤስ ሮጌን አፍሮቢት ከመላው የሙሉ ስቱዲዮ ባለሙያዎች ጋር መስገነኛ ያቀርብኩኝ በሚቀጥለው ሳምንት ድረስ ሰላም ሳምንት Baby, I ain't perfect but for you I show you that I'm worth it my love is gonna find diamonds and pearls I'm Google them all I search it yes aya ተመልካቾቻችን እንግዲህ አብረን ነበርናቸው ስታቲክ ሊቫይ ኪሎ ዲ ቤንጃሚን ቢትስን ሁሉም አርቲስቶች እዚህ ድረስ መጣው ይሄንን ሙዚቃ ፐርፎርም ስላረጉልን ያመሰገነን የዛሬ ፕሮግራማችን ስንጨርስ በደስታ ነው አብራችሁን ስለነበራችሁ እናመሰግናለን ኢቤስ ሬጊና ፍሮ በሚከተለው ሳምንት እንገናኝ ድረስ ቡም ሻካላካ ኔ ራስ ብሩክ ነኝ yes i am more fire one more time boom shakalaka yes i